СПИК 2.0 проектпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енри пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ ял хуҫалӑх тракторӗсен производствине хута яма палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май трактор завочӗсем концерн валли ӑста кадрсем кирлӗ. Специалистсене хатӗрлес ыйтупа Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева ятарлӑ канашлу ирттерчӗ. СПИК 2.0 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртни республикӑн инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерме, пысӑк технологиллӗ 500 яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май парать. Ытларах инженерсемпе слесарьсем, электриксемпе операторсем, формовщиксемпе монтажниксем кирлӗ. Трактор завочӗсем концерн Чӑваш Енри вӗрентӳ учрежденийӗсемпе килӗштерсе ӗҫлеме хатӗр. Паян Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи машиностроени факультетӗнче хатӗрлекен специалистсем ҫителӗксӗр. Ыйтӑва тӗллевлӗ вӗрентӳ тата тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи татса пама пултарӗ. СПИК 2.0 проектпа Чӑваш Енре 2031 ҫулччен пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ.